GA kamu ngeluarin suara kayak gini pas main game. Itu namanya coil whine. Coil whine adalah suara berfrekuensi tinggi yang dihasilkan oleh komponen listrik dalam perangkat elektronik seperti laptop maupun PC. Dan tenang aja, ini bukan bagian dari kerusakan. Biasanya dianggap sebagai karakteristik normal dari beberapa komponen, terutama dalam produk berdaya tinggi. Biasa terjadi pada GPU ataupun PSU. Dan ini sangat umum terjadi sampai di GPU seri tinggi. Sebenarnya solusinya simple. Kalian bisa pakai headset, kalian juga bisa pakai casing yang lebih kedap. Ekstrimnya kalian juga bisa nurunin beban PC kalian dengan nge-cap FPS ataupun performanya. Kalian pernah ngalamin ini juga? Coba komen di bawah apa seri GPU kalian dan gimana cara kalian mencari solusinya.